diminumkan. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak, ambo pun mamak yang mahimbau, sipaiknyo sagalo niniak mamak, ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, Pak RW, Pak RT, sarato undangan kito yang ado hadir malam kini. Apolah buah rundiang apokan. Tiok tando sewang langik, tando ka paneh. Tambak di ulu, tando ka ujan. Alah bacapek kaki, ringan tangan. Anak mudo manyantiangkan aia, sarato minum kopi. Tajadi buah pintak. Pinto dari ambo. Tangan di bawah, aia diminum, kopi dimakan. Mano bisa kopi dimakan? Aduh. Minum, kandak buliah, pintak balaku. Sakian rundiang dulu, Mak.